Arapa, kana'? Arapa? Arapa terro ngabâs engko'? Ah, mon rèng binè' lalètèr ongghu. Mon ta' lètèr ngoca' apa, Ka'? Ngoca' ma' kaènè bâdâ iyâ. Èdingngaghi. Ya, la mara abâs. Ya. Sènga' mè' mèmpè engko', bân. Duh, la. Ya Allah. Dâ' rem. Mari èdingngaghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa qatada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, para guru ngaji, para tokoh agama, tokoh masyarakat, kong-langkong juru kunci dari Asta Syekh Muhammad Shalih, èngghi ka'dinto Kiai Maswi. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon, yang terhormat para panitia penyelenggara Haul Syekh Muhammad Shalih, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Acara haul langsung malem ampon. Kol 3 ampon. Acara haul akadhiyâ arè samangkèn ka'dinto, para bapa', para èbhu. Ka'dinto bisa palèng sakonè' bâdâ tello' manfaat sè bhâkal èkaollè kaulâ ajunan. Ka'dinto para rabu èkaollè sè sèdhâ bân èkaollè sè odi'. Sè partama èngghi ka'dinto imma litadzakkuril maut wal akhirah. Sè nomer dua, au linahwi du'a. Sè nomer tello', au litabarruk. Sè partama èngghi ka'dinto tojjhuwân mabâdâ haul sopajâ èmot dâ' ka akhèrat, sopajâ èmot ka patè. Kaulâ ajunan mangkèn ka'dinto bâdâ sèttong kennengngan sè jâèpon istilah bâdân kaulâ, èngghi ka'dinto rumah masa depan. Compo'na ajunan ka'dissa', compo' ka'dissa' rumah masa kini. Rumah masa depan ka'dinto sè bhâkal èkennengnga bâdân, tapè sè bhâkal èkennengnga ruh èngghi ka'dinto barzakh, awwalu manzilin min manazilil akhirah, tempat pertama dari tempat akhirat. Aponapa patè ka'dinto, para bapa', para èbhu, ma' patot nga'-kènga'è, karna ka'dinto adalah sesuatu yang pasti. Karna sesuatu yang pasti, coma sè èkakobâtèr èngghi ka'dinto è dhâlem patè. Dan kaulâ ghellâ' parappa'na morok bab panèka. Asy-Syaikh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani adhâbu, Mon bâdâ rèng matè rèya ta' nyambi iman, jiyâ la biyasa, èko, aku. Kèng mon bâdâ rèng matè pas nyambi iman bân Islam, jârèya luar biasa. Sèngghâ ulama dhimèn ka'dinto para rabu sè èkatako' bânnè bab patèna. Tapè sè èkatako' èngghi ka'dinto sangona patè di akhir kita mati ka'dinto nyambi iman, nyambi Islam, napa bhunten? Sufyan Ats-Tsauri, seorang tokoh wali tèngghi. Ka'dinto nèng dâlem sèttong kètab, mènabi ta' kalèp nèng Al-Majalisus Saniyah. Ka'dinto bân arè ka'dinto nangès ta' bu-ambu. Aderru. Sampè' tangès ka'dinto aderru. Santrèna ka'dinto sampè' para rabu neggur kepada beliau, "Ya Aba Muhammad, alaika birraja. Fa inna rahmatallahi awsa'u min dzunubik." He Abana Muhammad, he Kèyaè, ajunan jhâ' molar malolo, pabânnya' pangarep ka Allah, rahmat Allah ka'dinto lowasan bân dhusana ajunan. Apa kata beliau? "Engko' sè èkatangès rè bânnè masalah dhusa, Cong. Ko' ghu'-lagghu' mon èsèksa polana dhusa, engko' narèma, ko' jhât meller, kowa. Engko' meller, Na'. Dhâddhi engko' ghu'-lagghu' makè buk-tebbuk, lembu' sakalè lem kobhur, gara-gara engko' ta' alako dhusa. Ko' enjâ', enjâ' engko' ta' pas ngambul enjâ', jhâ' ko' jhât meller. Kèng ko' sè èkatako' rè sèttong, Cong. Ko' mon matè rè ta' nyambi iman bân Islam, rè ko' sè èkatangès." Mangkana kaulâ ajunan ka'dinto patot waspada, jhâ' nang-tennang. Sèngghâ bâdâ bâcaan para rabu nèng è Rotib Haddad, sè laèn èbâca tello kalè, ka'dinto èbâca pèttong kalè. Sè laèn èbâca bârâmpa? Tello kalè. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Tello kalè. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Tello kalè. Pokok laèn, aslahallahu umural muslimin, sarafallahu syarral mudin. Tello kalè. Rabbana ighfir lana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Tello kalè. Tapè bilâ dâpa', ya dzal jalali wal ikram, amitna ala dinil Islam. Pèttong kalè, Pak. Anapa? Sampè' bâdâ dhâbu, nèka intina Rotib Haddad. Atèna Rotib Haddad ka'dinto èngghi ka'dinto, "Ya dzal jalali wal ikram, amitna ala dinil Islam." Sampè' ghuruna Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, èngghi ka'dinto As-Sayyid Umar bin Abdurrahman Al-Attas, sè morattib Ratib Attas, ka'dinto adhâbu, "Jhâ' sakènga tang morèd rèya engko' tao jhâ' aghâbây Haddad, engko' ta' aghâbây Ratib, jhâ'." Èngghi. Padahal ghuruna. Dhâddhi, pajhât la sapanèka molaè lambâ'. Kadhâng morèd nèka ampo lep-nyalep ta' ngebbhel ka ghuruna, ampo. Kèng coma morèdda dhâri sakèng ta'dhimma para rabu tettep ngarghâi ghuruna. Mangkèn nèka para rabu ghun aromasa pènterran bân ghuruna, acora' la cangkolang ka ghuruna. Lerres napa bhunten? Allahumma shalli ala Muhammad. Padahal para rabu, orèng ka'dinto mènabi la cangkolang ka ghuruna, sampè' mondhut parasaanna ghuruna, songkan pangghâliyân ghuruna, ka'dinto bhâkal èberri'na tello' musibah. Tong, kalla lisanuhu, tompol lèsanna. Wa nasiya ma hafidha, orèngnga jârèya kaloppaèn ka èlmona ta' kèra èamallaghi, wa khifa min su'il khatimah, èkobâtèrraghi matè ta' nyambi iman, ta' nyambi Islam. Na'udzubillahi min dzalik. Dhâri pasalamet, ah. Kèra-kèra napa, Kè Musleh? Sè ampo matadâ'ân ka iman panèka, mon matè panèka, pas ta' nyambi iman. Jauhi hal-hal berikut ini. Sèttong, al-mutahawin bis shalah. Sèra sè adhâbu ka'dinto? Èngghi ka'dinto Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi. "Wa aktsaru man yukhsya alaihi su'ul khatimah wal iyadzu billah." Paling banyak orang matè ta' nyambi iman bân Islam, wal iyadzu billah, tong, al-mutahawin bis shalah. Orèng sè ènthèng sè abhâjângnga. Kan mayu, tulian. Jhâ' la ngajhi manono, abhâjâng. Kol 3 la. Dua. Dua. Wal mudmin li syurbil khamri. Bu'-mabu'ân. Bhâghus bu'-mabu'ân ala jadul, zaman dulu, maupun bu'-mabu'ân kekinian. Sè jadul, topi miring, jenewer, iyâ rowa la. Èngghi rowa pon. Mon ala kekinian, iyâ narkoba. Kekinian rowa. Duh, ta' mabu', Kè Musleh, ta' mabu'. Jân seggher ngakan nganu narkoba. Iyâ, seggher satèya. Ghu'-lagghu' rosak makè otekka. Wah, ngètèk dâ' iyâ, ro. Mon la ta' andi' pèssè ngèco', bhender. La iyâ la, wis. Dinah jhâ' ros-terrossaghi tako' teppa'. Kan mangkèn nèka malèng ta' padâ bân malèng lambâ'. Mon malèng lambâ' nèka bâdâ jhâmma, jhâm kosong. Mon ta' kosong, èngghi ta' mangkat. Mon lambâ' bâdâ duwâ'na jhâ' la pola. Ghulâ pernah konsultasi bân malèng. Nèka bânnè ghun malèng rampok nèka. Ghulâ ngoca', "Sampèyan mon ètangkep polisi ma' molo locot," can ghulâ. "Jhâ' rampok è Jember ngènè." Pas ngoca', "Ghulâ andi' duwâ', Kè, wa." Napa duwâ'na? "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ècapo' panèka, Kè, makè polisi meddhem, Kè. Buh, arè. Dhâddhi du'a ka rèng seppo duwâ' ka'dinto ma' dhâddhi èangghuy bhâghus, èangghuy jhubâ' mandhi orèng. Rabbighfirli wa liwalidayya èpangèco'. Saèngghâ mon dhârâka ka rèng seppo duwâ', sè nomer tello', wal aqu liwalidayhi. Dhârâka ka rèng seppo duwâ', ta' nyambi iman bân Islam. Mangan bâca ngènè kan. "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Èngghi pangèco' mandhi. Apa polè pas èghâbây bhâghus, sèpa'. Enga' dân ghulâ lambâ' èberri' duwâ' bân majâdi. Bismillahirrahmanirrahim. Can pa' tadâ' apa, can bu' ta' pa-apa. Berangkat, Pa'. Enten ongghuwân. Sampè' mangkèn ghulâ macen. Ongghâ ka motor, "Bismillahirrahmanirrahim." Can pa' tadâ' apa, can bu' ta' pa-apa. Ghulâ marè atanya, pon, ka majâdi, "Napa nè, Man?" Bo jârèya bâdâ hadis jârèya. "Ponapa hadis, Man?" "Ridallah fi ridal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain." Ridhona Allah bâdâ ridhona rèng seppo duwâ', dhukana Allah bâdâ dhukana rèng seppo duwâ'. Mon can pa' tadâ' apa, can bu' ta' pa-apa, paghi' bâdâ apa èko? Mangkana, jâèpon masyayikh tèngghina. Ka'dinto jâèpon mènabi asholat kan sapanèka, èngghi. Kan sapanèka. Nah, tahiyat akhir kan. Cora' nyamanan dâ' iyâ, kana'. Tèngghi ghâllu, ro. Nah, nèka, sanèka. Lha, ka'dinto para rabu jâèpon lastarè ngolok salam, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Ka'dinto jâèpon qabla ayyusniya rijlahu, sabellum sokona ka'dinto èbilu', ka'dinto èpakon maos kènè, "Rabbighfirli wa liwalidayya. Rabbighfirli wa liwalidayya. Rabbighfirli wa liwalidayya. Rabbighfirli wa liwalidayya." Bilâ ampon ollè empa', "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ka'dinto jâèpon kutiba barran liwalidayhi, ètolès bân Allah dhâddhi orèng sè bhâghus ka rèng seppo duwâ'na, ngabdi ka rèng seppo duwâ'na, bân èkabâris matè husnul khotimah, dhukân èkabâris na' potona bhâkal dhâddhi orèng molja. Amin. Duh, ollè duwâ' ca'-bâca'an. Bhender ta' osa entar ka compo', men. Ngomong, ta' osa teng-ketteng salaman. Gratis mangkèn punèka. Hah? Rabbighfirli wa liwalidayya. Rabbighfirli wa liwalidayya. Rabbighfirli wa liwalidayya. Rabbighfirli wa liwalidayya. Bilâ ampon ollè empa', ghenna'i, Pa'. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Berapa? Berarti lèma'. Mènabi maca ka'dinto kutiba barran liwalidayhi, ècatet bân Allah Ta'ala orèng sè ngabdi ka rèng seppo duwâ'na, sè nomer duwâ', èkabâris matè husnul khatimah, sè nomer tello', na' potona bhâkal dhâddhi orèng molja. Amin. Ya mujibas sa'ilin. Kèng mon amin manono ta' cokop bâca. Wè? Pon, sip. La, pas pelkot sokona. Ah, nèka pon, la marè pelkot nongghu mangkèn. Pon, lanjut. Ah, wal aqu liwalidayhi. Sè nomer empa', ampo matè ta' nyambi iman, walladzi yu'dzil muslimin. Orèng sè malolo ca'-ngoca'èn orèng Islam, kè'-nyakè'èn orèng Islam. Nyakè' dhâri napa? Bhâghus, ahwal maupun aqwal. Kalakowan maupun bhânta. Kèng mon kalakowan lekkas marè, tampèlèng, marè, lekkas. Kèng mon bhânta, wuh. Sep-nyersep ka ro'-perro' tètèt ghâruwa. Nyengngit. Ahwal ompama. Sabâna tarètanna èghu'-ghângghu', èkala', bângkèt, èkala', èpas-pas ghâni' sakonè'. Ghâruwa sampèyan mon alakowan nga' kassa', Ghâssa ghu'-lagghu' jâèpon, pèttong bhumè ghu'-lagghu' pas èkalongaghi lem kobhur. Berrâ', berrâ', berrâ' ghi. Berrâ', berrâ', la. La ambu, ambu, ambu. Ambu, la, la ambu, ambu. Bu, èdu'aaghi yâ, empèyan dhâr lancar rejekkèna. Barokana Syekh Muhammad Shaleh dhâr lancar rejekkèna. Mandhâr barokah panjhennengngan, amin. Ambu, ambu, ambu. Ghulâ acarèta'a. Dhimèn bâdâ kèyaè jâèpon pardu ka Pangèran. Paddhâng orèng panèka, encan orèng, karomana paddhâng. Jhâng-onjhângan ka man-ka'dimman, la angghep ghulâna. Sapè dinna' jhâ'. Lu marèna, arè ta' nyaman ka budi, arè lu neng-neng. Arè nyaman dâ'-adâ'na, nèko. Ini. San la matè para rabu ternyata, asyik. Ma' bânnya' na'-kana', no. Ngartè, Bânco. La, la kakan jârèya mèn jârèya. San la matè ternyata pas dâteng ka mèmpè. Ponapa yang terjadi? Dâteng ka mèmpè ka'dinto ternyata kèyaè sè karamat ka'dinto la temmo ancor mowana. Èbuk-tebbuk bân malaèkat. Buh, musibah, musibah. Arèya, mon ghi' buru kan cora' nyaman dâ'-adâ'na. Ta' nyaman ka budina. Dhi-budina parèksanè bân pottrana. "Bâ, ajunan ka'dinto orèng pardu ka Allah, ma' pas andi' nasib ta' saè kadhi panèka." "Cong, engko' sè pas dâ' iyâ rè, Na', ghârâ-ghârâ paghâr tatangghâ." "Bâh, kadhi ponapa, Pa'?" "Engko' dâteng onjhângan, engko' èberri' ngakan, dhâghing sè èkakan engko' jârèya cekka' ka tang ghighi, engko' pas ta' nemmo, kè'-congkè'na ghighi, bi' engko' èpotel paghâr tatangghâ, bi' engko' pas èghâbây kè'-congkè', sampè' satèya engko' ghi' ta' amit. La jârèya engko' ghârâ-ghârâ jârèya engko' sè buk-tebbuk. Ajârèya ghun metthèk, bânnè ngarè'." Hah? Berrâ', berrâ', berrâ'. Berrâ'. Sampèyan ma' ngonjhâng ghulâ. "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Bân-sabbhân dhâghing sè tombu dhâri bhârâng haram, fannaru, maka dhinèng apoy naraka, aula bihi, lebbi otama kaangghuy ngakan dhâghing kapanèka. Allah. Ghu'-lagghu' makè duwâna ta' kèra mandhi. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Rabb, ya Rabb," bâdâ orèng can, "Ya Rabb, ya Rabb," èkowa. Kalambhina dâlâ lusu sè awirid, "Ya Rabb, ya Rabb," èkowa. "Ya Rabb, ya Rabb," bârâmma sè èkakalambhi haram, sè èkakan haram, èpakanè bhârâng haram, fa anna yustajabu lah, dâ' remma sè mustajabhâ. Mangkana è dâlem Al-Qur'an, Allah ka'dinto makon dâ' ka para nabi. Dâ' remma ca'èpon para nabi, "He, para nabi, kulu minat thayyibat wa'malu shaliha." Kan bâdâ, kan? Ayo, kakan-kakan sè ghus-bhâghus jârèya, bân lako bhâghus. Dhâddhi, mon orèng lebur alako bhâghus, berarti tandhâna bensinna bhâghus. Nah, mon lebur alako jhubâ', berarti tandhâna bensin sè maso' jhubâ'. Binè'an ko' mator ka binè'an, "Tè ghulu. Kèng, Pak, neng, neng." Wahai para wanita, neng lakè'an, ko' aroko', aroko'. Wahai para wanita, si, ada-ada ya. Nèka, nè ada-ada kangkoman. Dingngaghi, ya. Bân rèng tangan, na', bân. Ya, mon cè' kènè' ndè' kadhâng. Pon, èdingngaghi ghi. Orèng lakè' nèka pimpinna orèng, berarti ra'yat dhâri orèng, kèng ta' langkong. Orèng lakè' sebagai pemimpin, bhâghus ta' bhâghussa apa can ra'yatta. Bâta iyâ, kan? Orèng lakè' pimpinna orèng bâbinè'. Kèng orèng lalakè' bhâghus ta' bhâghussa sebagai pemimpin, apa can ra'yatta, apa can orèng bâbinè'. Mon ètuntut malolo, soro soghi malolo, mènta pèssè malolo, arowa san la ta' andi' kalakowan, ta' andi' pèssè, di-budina pas atolè makè andi' tatangghâ. Raddhin rèya parlo. Glowing rèya parlo. Adhu, akopa'. Akopa', Ustaz. Oh, Runas, akopa', wa. Glowing rèya parlo. Raddhin rèya parlo. Kèng mon ta' andi' pèssè, dina ngangghuy sè alami. Ta' osa ngangghuy care, skincare, wah. Beddhâ' FIFA kowa. Ghi, Bu, ghi, Bu, ghi. Dhâddhi sampèyan jangan tuntut suaminya untuk selalu kaya. Jangan tuntut suaminya untuk selalu ada dalam masalah ekonomi, karena ekonomi pajhât la ongghâ toron. Arapa ma' èpaongghâ toron? Arapa ma' ta' soghi malolo? Karena orèng nèka mon soghi malolo, pas ta' toman ghering bhâkal dhâddhiyâ orèng sombong. Fir'aun sè pas ngako pangèran, polana ta' toman ghering. Kalèsma ka ta' toman jâ' Fir'aun rowa. Kalèsma ta' toman, dhâddhi rajâ malolo. Kan mon dhâddhi rajâ malolo, sombong. Bit-abit ghâllu, sombong, mah. Ra'yat pelengngen. Ya, PPKM polè. Bilâ sè mèyarè FKM. Jârèya, dan bâri' berakhir. 30 la mundur polè. Ghu-ghângghu bân Al-Mukarram. Ayo, endi lagi? Endi lagi? Sampèyan dhâddhi ra'yat, pasaè ènggi? Kaulâ mator ka sampèyan, dhigghâl lakèna sampèyan makè ta' patè soghi, sè pentèng artana halal bân barokah. Napa polè sè bhâkal matèya, matèya ta' nyambi iman? Ngastètè, "Wal musirruna 'alal kabair," dhusa rajâ ta' èambuin. Dhuli ambu, dhuli. Pas dhuli abâli ka Allah. Kaulâ bucco' ampon, Kèyaè. Allah ta' mèkkèr bucco'. Ta' mèkkèr bucco', pacè' bucco'na abâli ka Allah. Ètarèma bân Allah. Paham? Marhaba Allah, selamat datang, ndak ada masalah. Sè pentèng kaulâ bân sampèyan sebentar lagi harus sabar menghadapi kehidupan. Karena kaulâ bân ajunan ka'dinto ghu'-lagghu' nalèkana maso' sowarghâ, sè èalem bân Allah apa? Sabbhârâ. Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Salamet, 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 sampèyan nèka, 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 maso' nè. Kennengngan sè palèng bhâghus è budina, nèka maso' ka sowarghâ, sampèyan la sabbhâr lambâ'. Dhâddhi sabbhâr, torè sabbhâr menjalani kehidupan, sabbhâr menjalani proses kehidupan. Jhâ' ru-kaburu dhâddhi orèng. At-ta'anni minallah, tai-santai rè lakon Allah. Wal ajala minasyaiton, ru-kaburu rè lakon sètan. Nang-tennang. Kèng mon ibadah pakaburu. Nyerra otang pakaburu. Dhâggi' ma' ta' nyerra bân. Santai. Santai rè lakona Allah. Kaburu rè lakon sètan. Jârèya pas po-ampo tan-nyètan. Jelas? Lanjut. Au li nahwi du'a. Mangkèn nè haul niat adu'aaghi sèra, Kè Musleh. Adu'aaghi orèng sè ampon sobung. Kèng mon sè soleh, kaulâ cangkolang. Cangkolang. Tako' taporop, ghi. Mon pas bâ'-abâ'na adu'aaghi sè soleh, tako' taporop. Tako' abâ' sè osa adu'aaghi. Polana nèka jelas, ghi' buru kaulâ sempat napa' tilas beliau, kaulâ tanya ka juru koncè. Ca'èpon ternyata memang sering kali di tempat ka'dinto ca'èpon bâdâ hal tèra', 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 ca'èpon padâ bân setrungking. Nèka nèng, kennengngan napa kanto? Jhâ' dâ' orèng sakalè, yâ. Owa' ghunong, owa'. Arè, mon rèng parèddhu ka Allah, makè la ècellettaghi bâdâ è ka'emma. Pagghun molja pala la mungkin. Subhanallah. Èdingngaghi. Emmas makè la èpamaso' ka dâlem bucarrèn, pagghun emmas. Kèng 1000 rupiah makè sabâ' è tas ghentèng, pagghun 1000. Bhender, bhender iki. Nèka mon emmas nè. Jhâ' èsabâ' è kanto. Kamma romana orèng jhâ' tadâ' orèng sakalè. Obu, bâto è attas. Obu. Adâ'. Alas-alas asli panèka nèng. La ilaha illallah. Satèya nga' rèya, yo, pas bâdâ bârâmma ampon. Arèya. Ya Allah, pas dâ' orèng sakalè. Kèng ghârâ-ghârâ pangajiân barokana Syekh Muhammad Sholeh, mangkèn kennengngan nèka mawerna mangkèn. Werna, ya? Kèng jhâ' na-werna mayu molè. Dhâggi' bhâi kobhurraghi dinna'. Mayu molè. Duh. Ya Allah, dhâddhi sampèyan jangan pernah putus asa, Pak. Mon sampèyan pajhât terro dhâddhi, mon jhât la dhâddhi manossa sè parlo ka Allah, èsabâ' ka'emma bhâi pagghun molja sampèyan. Empèyan makè la ècellettaghi bân manossa, èkoca'ana bân manossa, bân manossa sampèyan nèka ta' èdhep-èdhebbhin, bân manossa sampèyan ta' èarghâi. Tennang, tennang, jhâ' sa-sossa, pagghun bi' Allah Ta'ala èangka' dârâjhâddhâ. Mon kèng jhât parlo ka Allah. Mangkana è dhâlem dhâdhâna, jhâ' pabâdâ laèn, angèng Allah bân Nabbhi Muhammad. La wis la, mon laèn arè mayu dang-seddhâng saja bhâi. Ka binè ro, duh, jhâ' no-mano, jhâ'. Jhâ' bi-kabbhiyâghi. Empèyan ka lakèna jhâ' bi-kabbhiyâghi, ka ana'na jhâ' bi-kabbhiyâghi. Kabbhiyâghi ka sèrè, Kè Musleh? Ka Allah bân ka Nabbhi Muhammad. Mon rè kabbhiyâghi. Mon ka binè ro, duh. Empèyan mon ka binèna para rabu, jhâ' bi-kabbhiyâghi. Karena belum tentu binè nèka betul-betul cinta dan mencintai kita. Betul? Iyâ, Ka'. Mon cè' cintana ro makè ta' andi' pèssè kan ta' kèra marongo, jhâ'. Coba mon ta' andi' pèssè. Mon ta' akot-pelkot dâi jârèya. Bhender. Bhender. Empèyan ka sè lakè' dâ' iyâ kèya, dheng-seddheng bhâi kala' biyasa. Ma' sanèka Kè Musleh. Ghuru bânnè pas cinta nyongko-nyongko, der. Ma' sanèka. Jhâ' mon bâdâ sè rajhinan pagghun alèrèk. Mara. Mara, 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 mara. Mara. Ongghuwân apa bhunten? Iyâ, ko. Ma' dhâddhi sampèyan, jhâ' maghi sapidato dâ' iyâ ghi. Hah? Hah? Bu, alèrèk pagghun. Udah jhâ' matana bârâs. Tapè kan di orang yang beriman, Nabi itu segala-galanya. "An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim." Nabi itu atas orang yang beriman itu lebih utama daripada dirinya sendiri. Polè ghun bân binèna. Apa polè bân ana'na? Bân-abâ'na dhibi' ghi' lebbi èman ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, mangkana mon cinta, ayo pacinta ka Allah, kabbhiyâghin. Cinta ka Nabi Muhammad, kabbhiyâghin. Kèng, empèyan cinta ka binèna, cinta ka pottrana, cinta ka santrèna, cinta ka orèng-orèng laèn, ka'dinto mènangka kèng polana bâdâ pakonan dâri Allah bân bâdâ pakonan dâri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi semuanya, ayo kita ta'alluq kepada yang dua panèka. Napa polè kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu, jhân semma' ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Al khairu kulluhu fit ta'alluqi bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Kebaikan itu seluruhnya bersumber sejauh mana kita dekat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhân semma' ka Kanjeng Nabi, jhân bânnya' kabhâghusân sè bhâkal èkaollè kaulâ ajunan. Mangkana kaulâ ajunan, jhâ' nabâng ka pangkadhâ orèng sè cintana ka Kanjeng Nabi luar biasa. Jhâ' nabâng, ta' nyapo', jhâ'. Ta' nyapo'. Bâcaan nèka kan tadâ' sè bâji' ka rèng maca sholawat. Iyâ la adâ' remma' bhâi mon ka rèng maca sholawat. Kèdhing dâ' la pas lebur. Èrè. Padahal ghun bâcaanna. Apa polè ka orèngnga, apa polè ka Nabi Muhammad, ta? Èngghi napa bhunten? Sampèyan kadhâng maos sholawat jhâng-manjheng nga' panèka. Neng-oneng pas nètès air mata. Sanè tanya'aghi, "Arapa ma' nangès?" "Kerrong ka Nabi Muhammad." "Bilâ sè tatemmo?" Arèya nè, antik kan mon ka Nabi Muhammad. Jhâ' ta' toman tatemmo kerrong. Ayo mon laèn bâdâ, bâdâ. Kerrong ka orèng kèng ta' toman tapangghi, ta' tao ka orèng. Bâdâ. Ta' toman. Sampèyan sè tako' ka macan, polana molaè ghi' kènè' èko'-tako' macan. Bhender. Pas polè entar ka kebun binatang, pas tao ka robâna macan. Mon tao ka robâna macan, pajhât la èko'-tako' molaè ghi' kènè' èko'-tako' macan, dhi-budhina pas tako' ka macan. Mon pajhât la ta' kennal ka macan sakalè, ta' kèra tako' ka macan. Jelas. Mon parlo èkakanca macanna. Lha nèka lho, Nabi Muhammad kita tidak pernah kenal. Kita juga bermimpi jarang, bahkan bâdâ sè ta' tao amèmpè sakalè. Mè' bisa kerrong ka Nabi Muhammad, jhâ' ta' toman tatemmo. Arèya, tarèkenna kè. Tajâ'enna rowa. Padâ nèka para rabu. Jhâ' rèng dâ' sè kennal ka Syekh Muhammad Sholeh. Kennengnga ya nyalèkkèt ka dâriyâ. Ètajâ' nèng mon è dâlem tauhid nèka luar biasa, ennor luar biasa, ètajâ'. Jhâ' rèng bârâmpa, yâ. Adâ' physical distancing. Sè bâdâ ka'dinto pet-rampet distancing. Ètajâ' nèng bân orèng sè tauhid tèngghi. Mangkana bhuju' dhâng-kadhâng la ta' ètemmo nyaman, mon rèya pèndhâ bâdâ nyamanna nèng. Mon bhuju' laèn ta' ètemmo nyaman jâ. È compo' bâdâ nyamanna bhuju', nyaman bhuju'. Apa nyaman la? Wah. Parèngghi. Parèngghi nèka anona pondasi rè nyaman parèngghi. Bâdâ orèng anyama bhuju' parèngghi. Dhâddhi berhubung nalpè' ka bhuju', alhamdulillah makè parèngghina ètahlillaghi. Mon nèka kan jelas asmana. Syekh Ahmad Soleh, sè apidato Musleh. Kan jelas. Pokokna si mèlo kok satèya. Sè èyaholè Syekh Ahmad Soleh. Sè apidato Musleh. Oke, jelas, jelas pon rèya nyaman, jelas. Oh, namè bâ'-abâ'ân mèlo kèya. Ta' ta'alluk rèken ka Syekh Ahmad Soleh. Ta' èngghi, Pak? Apa èngghi? Dhâddhi nèka sè èkoca' apalah arti sebuah nama, ro. Makè nyamana ghântheng mon kalakowanna ta' pènthos, nè. Duwâ' kakana nyamana dâ' iyâ. Jhâ' bâdâ nyamaè compo' nèka Bhuju' Pandân. Dhu jhâ' Pandân dhâddhi bhuju'. Bhuju' Pandân. Ca'èpon ka'dinto dâri Sumenep. Ah, lambâ' pola bâdâ kembhâng ka'dinto, èngghi lerres. Bhuju' Pandân. Ka'dinto, Pak. Mangkèn nyama pan-mapan. Huh, ghâjâ' nyama mangkèn. Allah, dâlla ta' nemmo nyama, nè. Ènyamaè Arimbi Marina Pasa. Arapa ma' ènyamaè Arimbi Marina Pasa? Polana ibu'na ka'dinto lahèr Arimbi Marina Pasa'an. Arimbi Marina Pasa. Ongghu bâdâ. Arimbi Marina Pasa. Arimbi Marina Pasa'an. Nyama bhujhâng lanjhâng, kèng èssèna dâ' apana sakalè. Mangkèn nèka bânnya' orèng mateppa' kèsèng, tapè èssèna ta' èpateppa'. Bhender? Sèngghâ mangkèn nèka bânnya' makè jhâjhân palsu. Bâddhâna wafer, èssèna kerupuk. Cangkaro, can Ka' Banser, cangkana. Cangkaro, duh, ya Allah. Bâddhâna konghuwan. Uluh, papa bâdâ pettès è bâbâ. Ma' bâsa, ma' bâdâ mari, calluppaghi ka pettès. Ternyata pajhât la kerupuk bân cangkaro. Dhâddhi mangkèn nèka sè penting, sè pateppa' rèyana. Sè pateppa', èssèna ta' patè bâdâ. Kan mangkèn makè napa'a bhâi, la ta' patè bâdâ setrum. Anapa para rabu? Ennorra korang. Tadâ' sambhungnga dâ' ka Ghustè Allah. Tadâ' sambhungnga dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo, Pa', pateppa' polè, sè sellet-konsellet rè, malè ta' karè 5 watt. Mon neng-neng para, enga' ulama lambâ'. Mata'è karebbhu' anèng, acabis, acabis, acabis ka ulama. Anapa para rabu? Ghâruwa setrumma tèngghi. Dhâddhi karna setrumma tèngghi, nèra'èn ka sè laèn. Nah, ghing ta' bisa nèra'è mon setrumma dhibi' jhât lè'-mèlè'. Èangghuy dhibi' la palengngen apa polè pas ngangghuy aghi' ka rèng laèn. Arè, jhâ' makè sèdhâ nèka, jhâ' ècabisi orèng. Bâ'ân, ghi' odi' dâ' rèng acabis, dâ' remma. Ngètèk ghu'-lagghu' nèng è ajunanna Allah, wah, dâr salamet kabbhi pokok. Dâr ollè pangkat sè tèngghi mongghu Allah. Amin. Ah. Tangè dimma tangè? Mabah la tangè malolo. Dhâddhi molaè ghellâ' èangghep ta' pidato sakalè ghulâ. Kèng ghulâ sakonè', ghulâ mator ka panjhennengngan. Adu'aaghi orèng sè ampon sobung omor ternyata èpamodhâ bân Allah. Kadhi ponapa, Ki Musleh? Nèka, pèrengngaghi. "Wa rajulun marra bi maqbaratin," bâdâ orèng lalakè' lèbât è pèngghirra kobhurân. Mon mangkèn nèka bânnè lèbât, neng-neng. Neng-neng è kobhurân nèka. Bânnè lèbât, yâ. "Faqara'al Fatihata," maka pas maca Fatihah sakalèyan. Mon ghellâ' pèndhâ bânnya', ghuru. Bânnya' Fatihana, ghuru. Hafal, sampèyan? Padâ. Ahli tawassul, kanyamana. Bagus, ghulâ bân sampèyan kodhu nèro. Terus, "Wa ahda tsawabaha li ahliha." Fatihah nèng sakalèyan, Ghânjhârânna èbâghi ka ahli kobhur. Sanètong-pèttong ahli kobhur aèbuwân. Fatihah nèng sèttong. Ma' bisa. Sih. Apa meri? Hah? Fahuwa yuqassamu, dhinèng ajrul Fatihah, ghânjhârânna Fatihah, yuqassamu, èghi-bâghi, au yasilu li kulli wahidin minhum tsawabuha kamilan, otabâ ghânjhârânna ta' èghi-bâghi. Bilâ Syekh Muhammad Shalih mèlo sajuta, kobhurân sekitar jhughân tong-sèttong padâ mèlo sajuta. Apa begitu? Bagaimana jawabannya? Ibnu Hajar Al-Haitami ajawab, fa ajaba Ibnu Hajarin, pas ajawab pasèra Ibnu Hajar, "Qad afta bidzalika jam'un," sekelompok ulama la marè ajawab pertanyaan jârèya. Ajawab napa? Bitsani, kalabân jawaban sè nomer dua. Dâ' remma jawaban sè nomer dua? Maca Fatihah sakalèyan, èatorraghi ghânjhârânna ka orèng ajuta'an, arèya pagghun dâpa' ta' èrang-korangè. Arapa polana? Fahuwa laiqu bi sa'ati rahmatillahi ta'ala, karena jawaban jârèya lebih pantas karena dari saking besarnya rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi adâ' carètana Fatihah rombongan, borongan adâ'. Adâ'. Fatihah èatorraghiyâ dâ' sadhâjâ almarhumin sè bâdâ è buku Al-Fatihah. Adâ'. Dâpa', dâpa', bâca tong-ngettong, ra. Mabu' sampèyan. Modâ. Modâ. Ma' bisa modâ, Kè Musleh. Ghi' buru la marè jawab. Bi sa'ati rahmatillahi ta'ala. Rahmat Allah ka'dinto luas. Ah. Kèng napa ghunana èbhut-sebbhut, Kè Musleh? Èsebbhut ghâruwa nandhâ'aghin kaèstowan. La, Fatihah èatorraghi dâ' Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, nandhâ'aghi kaèstowan. Padâ bân ghulâ ghâruwa. Sè molja juru kunci Kè Maswi, dâ' iyâ ro. Makè ta' èsebbhut dâ' apa, jâ'? Para ulama, para kèyaè sè bâdâ, la maso' è dâlem, kèng bi' ghulâ èsebbhut, nandhâ'aghi kaèstowan. Polana sè jâgâ kobhurrâ ghânèka. Mon dâ' ghânèka sapa sè jâgâ? Sampèyan. Oh, ta' bisa jâ' alako. Musleh, ta' bisa onjhângan. Bhender, bhender. Nandhâ'aghin kaèstowan. Èsebbhut, èatorè. Ta' èsebbhut, èatorè. Sè bhâghus, iyâ la bhâghus kabbhina. Tako' sala ghulâ sè ngoca'a. Yâ dinah la paèsto. Maghulâ andi' tatangghâ, Pak, tèmorra. Mon Fatihah sanèka. Fatihah èatorraghi dâ' ka bhuju' saalam. Kèng sobung omor ri'-bâri'na nè. Saalam. Iyâ, ècapo' kèya makè dinna'. Jhâ' saalam. Bânnè ghun sè Jhâbâ Tèmor. Saalam, ya Allah. Duh. Sakalèyan. Pas ngoca', pas kowa rèpot malaèkat sè ghi-maghi, yâ. Ma' bâdâ malaèkat rèpot maghi. Jhâ' nabu' nyabâri-bâri ngabi' èbuwân ta' rèpot sakalè. Kan, èdingngaghi. Allah nèka pernah, sempat diragukan bân rèng kafir. Bârâmma Allah rè sè ngodi'na rèng matè, san jhâ' rèng la matè la karè tolang ajârèya. Èodi'na polè bân Allah neng akhèrat. Bâ' bisa'a èkacan rèng kafir. Allah ajâwâb, "Engko' aghâbây bâ'na ta' osa bâdâ bahana bisa. Apa polè ghun matè jârèya bâdâ tolang kan berarti bâdâ bahana. Yâ bisa sarè, kowa." Nah, ghulâ bân sampèyan nè, napa bahana, mayu? Jhâ' tadâ'. Mennèro, kè? Apa, ro? Bahana apa, ro? Bahan. Nabi Adam bâdâ bahana. Adâ' ta' andi' eppa', ta' andi' embu. Can tana, Kè Musleh, tana ghâruwa ghun nandhâ'aghin jhâ' manossa nèka dâri tana bhâkal abâli ka tana, malè ta' bongsom. Hidup kita jangan terlalu melangit, karena hidup kita itu di bumi. Jangan melangit. Kalau keimanan kita, monggo, kalau melangit. Kaulâ bân sampèyan himmah aliyah fi mahabbatillah wa mahabbati rasulih, ka'dinto ta' pentas langit. Kèng mon bâ'-abâ'ân atèngka bân anu, jhâ' ngit-malangit è bhumè, polana abâ' dâri bhumè. Mangkana koca'na Nabi Adam, Adam rè kolè'na bhumè. Adam nèka, anapa ma' Nabi Adam ènyamaè Nabi Adam? "Li'annahu khuliqa min adimil ardi," karna Adam jârèya èghâbây dâri kolè'na bhumè. Buktèna jâ' kolè'na bhumè rèya, rè. Pas nèka, pabâk abit, pas sèyom, ta' rèng bâceng. Paraddhinè, pa-glowing, glowing, glowing. Glowing, nasè' ghuring. Mowana raddhin, tanangnga pagghun ghâring. Padâ iyâ, padâ iyâ, padâ iyâ. Pas sèyom. Bâceng butana. Bhender. Butana ta' bisa jâ'. Jâ' thang-paghâthang. Adhu, paya. Arèya bâdâ ola'na rèya. Mayu mangghi, kè. Mon ècapo' kencing manis rowa. Masa' ola' dâteng dâri lowar, jâ' dâri dâlem, ro. Bhender, ènggi. Enga' temmo ka orèng santrè pondhuk, ro, ding dâ' iyâ, ro. Kaulâ mon bâdâ santrè compo' pas temmo ka orèng, kaulâ ngoca', "Jâ' sa-sossa, Cong. Berarti bâ'na jârèya la resmi dhâddhi santrè." Mon la ècapo' dâ' iyâ jârèya resmi dhâddhi santrè. Santrè rè jhât antik, Cong. Cobâna angkatan udara, angkatan darat. Wa bi' kaulâ. Angkatan udara, rengngè'. Angkatan darat, ghâlâta. Jhâ' la jârèya la. Jârèya sè manfaat, Cong. Wa bi' kaulâ. Paghi' temmo nga' nèka. Ghuru, mon èbukka' sapanèka, bâdâ ola'na è dâlem, ghuru. Dhâddhi è dâlem rè jhât bâdâ ola'na. Jhâ' jhi'-bâjhi' ka ola'. Kaulâ bân sampèyan è ola'. Jhâ' din-maraddin. Wahai para ola'. Padâ ola'na, makè Kè Musleh teng-maghânteng, obuh, abân sorban, neggu' mik, apidato. Ola'. Cellot. Cellot. Kaulâ bân sampèyan padâ cellot. Khuliqa min adimil ardi. Mangkana kolè'na manossa noro' kolè'na, bârnana kolè'na, anu, tana. Bâdâ sè konèng. Èngghi. Bâdâ sè mèra, ghuru èghâbây dâri Namira. Bhângkalan, wo. Tao, mon celleng tao, è dinna' cana bârâmpa, yâ. Blugbug. Tana bu-abu. Dhâddhi mon bâk bu-abu, yâ, èghâbây dâri tana dinna' rèya. Mon è compo' celleng la, kan, celleng. Celleng. Wa' konèng ro, kana', dhu, mapan dâ' iyâ rowa. Ro berarti tana konèng rowa. Tana potè dâ' iyâ. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu, jhâ' din-maraddin, jhâ' dhâng-maghânteng, sè osa paghânteng, sè osa paraddin, tadâ' laèn. Ponapa? Dzikir apa sèpa' ka Allah. Ayo, karna nèka sè èghibâ molè kaulâ lagghu'. Allahumma sholli ala Muhammad. Shollu ala Muhammad. Pon. Lah, sè terakhir para rabu orèng mabâdâ haul kèng tabarruk terro nyo'ona barokah. Lèbât orèng sè paraddhu ka Allah. Nèka, Syekh Muhammad Sholeh nèka. Mandiyân samangkèn tèmbhâng ghi' odi'na. Yulangna polè, mandiyân samangkèn tèmbhâng ghi' odi'na. Empèyan torè, sebbhut sèra. Wali Songo, sè sasanga', ghuru. Raden Ali Rahmatullah, Sunan Ampel, Maulana Malik Ibrahim, Raden Paku Ainul Yakin Sunan Giri, Raden Qasim Sunan Derajat, Raden Makhdum Ibrahim Sunan Bonang, Raden Syahid Sunan Kalijogo, Raden Umar Said Sunan Muria, Raden Ja'far Shadiq Sunan Kudus, pas toron ka ka'dinto. Arèya. Ta' dâri Raden Kudus nèka. Syarif Hidayatullah, Sunan Gunung Jati, sanga' ghâruwa. Ghâruwa, mandiyân mangkèn bân lambâ'. Anapa ma' sanèka Ki Musleh? Lambâ' ghi' odi'na ka'dissa, para rabu. Arapa, kana'? Arapa? Arapa, Can? Arapa terro ngabâs engko'? Duh. Duh, nah. Mending binè' lelete rongko. Mon ta' lètèr ngoca' apa, Ka'? Ngoca' ma' kaènè bâdâ iyâ. Èdingngaghi. Yâ, la mara abâs. Yâ. Sènga' mè' mèmpè engko', bân. Duh, la. Ya Allah. Dâ' rem. Èdingngaghi. Wali Songo ka'dissa mandiyân mangkèn tèmbhâng lambâ'. Asta tèngghi ghâruwa mandiyân mangkèn tèmbhâng lambâ'. Anapa? Dhâbuna Sayyid Muhammad, orèng rèya mon wali ghi' odi'na, ghi' odi', ghi' bâdâ sowarghâna, arowa padâ bân peddhâng ghi' bâdâ dâlem bârângkana. Tajem mon tajemma, iyâ rèng ghi' bâdâ buntu'na, ta' bisa. Ma' sanèka napa, Kè Musleh? Polana rèng wali rè mon ghi' odi' èparèpot rajina, èparèpot pottrana, èparèpot santrèna, èparèpot songkanna. Kèng mon samangkèn la bebas wala, ta' èparèpot rajina, ta' èparèpot pottrana, ta' èparèpot santrèna. Mangkana bhâi koca', "Kasaifil maslul," seperti pedang yang dihunus. Jân tajhem. Sampè' istilana neng kitab Bughyatul Mustarsyidin, "Li'anna lahum fi barasikhihim tabarrukat wa tasarrufat la yuhsa madaduha." Mereka itu dalam alam barzah mereka, kehidupan mereka, sajân bânnya' barokana, sajân bânnya' kajunilna, pètolongnga ta' bisa èbitong sampè' bârâmpa'a bhâi. Allah. Kèng ghulâ ta' langkong nyo'on sapora. Wahai orèng Banuaju Tèmor, bhender? Bân orèng Candhi, kan perbatasan nèka. Bân orèng Candhi, sènga' sè ngala' mastekana tako' rèng lowar, rèng dâlem tako' ta' mèlo. Ma' sapanèka, Kè Musleh? Halo. Padâ bân dâ' iyâ rowa. Al-alim kal Ka'bah, rèng alèm padâ bân Ka'bah. Ya'tihal bu'ada, rèng jhâu entar ka Ka'bah, sampè' ajhuwâl sabâ kaangghuy atawaf è Ka'bah. Wa yazhadu fihal quraba, kèng rèng semma'an ta' patè atawaf. Orèng Banyuwaju Tèmor andi' Astamandi, nyamana Syekh Muhammad Sholeh, rèng jhâu mangkat, musafir mangkat, rèng Jhâbâ Tengnga dâpa', rèng Jhâbâ Bârâ' dâpa', rèng Banyuwaju Tèmor ta' tao dâpa'. Inah, positif ta' positif? Bânnè ghun positif, masitif. Bhender? Ma' dhâddhi kanto, makè Sunan Ampel, sè jhâu dâpa', rèng kanto rombongan, nyambi bis, sampè' tello bis, sè semma' awal-juwal. Musleh sè pidato, sè bisa apidato, Musleh mon ka jhâuna, ka Candhi onjhâng, ka Banyuwaju Tèmor onjhâng, mon semma'an, dâ' rèng ngonjhâng. Pajhât la dâ' iyâ la lambâ'. Nabi Muhammad ghi' bâdâ neng è Mekkah, ta' èpanyaman neng-neng. 13 taon Nabi Muhammad ta' èpanyaman neng-neng. Anapa? Polana tatangghâna dhibi', majhâdhi'na dhibi', ponakan dhibi', po-sapopona dhibi'. Along-polong molaè lambâ' bân Nabi Muhammad. 13 taon ta' èpanyaman neng-neng. Pinda ka Madinah, adâ' wah molja. Di-budina Mekkah pas ditaklukkan oleh Rasulullah. Mangkat dâri Madinah. Èkoca' Fathu Mekkah, pajhât la dâ' iyâ la lambâ'. Embiyan dhâddhi kèyaè, pas dhâddhi kèyaè dhisa dhibi' hebat. Kèng bânnya' ta' sukses. Arapa polana? Polana embiyan èkaonèngè molaè ghi' kènè' jhâ' bârâmma. Bânnya' kancana embiyan, pas ngoca' jhâ' wa-matowa ko' tao ka bâ'na. Bhender ta' bhender? Apidato man-manyaman binè'an, pas ngoca' dhu apa, jhâ' lambâ' pacaran bân engko'. Wuy. Adâ', ta' kèra ngèdingngaghi. Apidato ngono, dâ' karèn monteng sè dhuli. Temmo polana ghi' kènè', dhuli nyèngghâ apa jhâu. Malè ta' ètemmo. Sampèyan anapa ma' ngonjhâng kaulâ? Polana sampèyan ta' onèng ka jhubâ'na kaulâ. Mon onèng ka jhubâ'na kaulâ ta' kèra ngonjhâng polè, kèng ta' èkabâlâ, tako' ta' èonjhâng. Anapa kaulâ parcajâ ka sampèyan? Karna kaulâ ta' onèng kasala'anna sampèyan. Kaulâ mon onèng kasala'anna sampèyan, kaulâ padâ ta' kèra endâ' apolong bân sampèyan. La san-mèsan padâ ta' tao, mayu mo-temmo ghu'-lagghu'. Allahu Akbar. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan pojhur andi' Pangèran Allah. Allah andi' sifat As-Sattar, top notobhi aibba manossa. Mangkana ghu'-lagghu' ca'èpon, bâdâ orèng anyama Musleh, ghâllu ra. Iyâ, jhâ' engko' sè apidato. Musleh. Musleh, maju! Maju. Maju entar ka fotona dhibi'. Maju! Maju. Pas Allah adhâbu, "Bâ'na Musleh, so' maso' ka sowarghâ." Kaulâ ngoca', "Ta' langkong, ya Allah. Abdhina rajâ dhusa, Ghustè. Bânnya' dhusa abdhina." Jhâ' nya'-bânnya' bhântar, la so maso'. Ya. Arèya nyaman sattar, sattarul uyub. Bi' Allah ètotobhi aèbba. Bâ'na lambâ' alako dhusa bi' engko' ta' toman èlâ-kabâlâ ka orèng Muslè, satèya bâ'na kèngèng sapora. La so maso'. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon soro maso', jhâ' ghi' nya'-bânnya' bhântar, la so maso'. Bhender? Dâremma dhâbuna Sayyidina Umar. Sayyidina Umar adhâbu, pèrengngaghin, "Mon bâdâ orèng alako dhusa, pas ètemmo bân orèng, aro parappa'na ètemmo, aro bânnè ghun jârèya sè èkalako, aro la tobu'." Lambâ' Sayyidina Umar pernah nangkep orèng selingkuh, maso' ka binèna orèng. Brak, tegghu' bân Sayyidina Umar. "Ta' langkong, ta' langkong." "Arapa?" "Abdhina ghun samangkèn." "Ta' bisa, bhunten samangkèn. Ta' bisa, bhunten ghun samangkèn." Sayyidina Umar pas adhâbu, "Cong, Allah ta' kèra mokka'an rahasiana orèng mon ta' kèng orèng jârèya la tobu' sè alako nga' rèya, Cong. Mara ngako." Èngghi. Dhâddhi mon la bâdâ sè ècapo' è kennèng ro berarti la tobu' rowa. Dhâddhi mon la ètemmo, aro berarti la tobu' rowa. Paham? Dâremma carana? Ayo. Sampèyan ka'dinto para rabu acabis ka beliau. Ngèrèng Fatihah ka beliau. الفاتحة خصوصا على الشيخ محمد صالح الذي ضاق ضريحه، أن الله يعلي درجته في الجنة، أن الله يعيد علينا وعلى أولادنا وعلى أزواجنا وعلى ذرياتنا من بركاته وأسراره وأنواره ونفحاته في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. Carana tawassul nèka. Ya Allah, kalabân barokana Syekh Muhammad Saleh, sadhâjâ sè hadir ka'dinto malar moghâ èparèngana lanjhâng omor. Kalabân barokana beliau, sadhâjâ sè hadir malar moghâ èparèngana sehat wal afiyah. Sadhâjâ sè hadir kalabân barokana beliau malar moghâ èparèngana rejekkè sè halal, sè barokah, sè bânnya', sè abhâkta kabhâghusân. Bân malar moghâ kalabân barokana beliau, sadhâjâ sè hadir to-potona malar moghâ èpadhâddhi orèng molja. Sadhâjâ sè hadir kalabân barokana Syekh Muhammad Saleh, sè aghâdhuwân karèpotan, kaotang, bân èn-laènna malar moghâ èpapona'a sareng ajunan, ya Allah. Malar moghâ ter ta' nyangkolna otang sampè' matè, amin. Ta' nyangkolna otang dâ' kana' poto, amin. Malar moghâ kalabân barokana Syekh Muhammad Saleh, malar moghâ sadhâjâna sè hadir, dhisa ka'dinto, dhisa sabellâ, dhisana sè hadir, daerana sè hadir, malar moghâ ngaollèya perlindungan dâri Allah, dilindungi dâri sadhâjâ musibah, dilindungi dâri sadhâjâ bhâlâi, dilindungi dâri sadhâjâ panyakèt, dilindungi dâri sadhâjâ kajhubâ'ân, dilindungi dâri sadhâjâ sajjhâ jhubâ'ân manossa bân jin. Bân sadhâjâ sè hadir kalabân barokana Syekh Muhammad Saleh, malar moghâ dhâddhi orèng sè husnul khatimah. Dhâddhi orèng sè husnul khatimah. Dhâddhi orèng sè husnul khatimah. Baca, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah." Ya Allah bi husnil khatimah. Ulangi du kalè. Ya Allah biha. Amin ya Allah, amin ya Allah. Ya Allah bi husnil khatimah. Amin ya Rabb, amin ya Rabb. Ya Allah biha. Allah. Allah. Ya Allah bi husnil khatimah. Sekali lagi. Ya Allah biha. Ya Rabb, istajib lana, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah biha. Ya Allah bi husnil khatimah. Kalabân barokana Syekh Muhammad Saleh, malar moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir, mata kaulâ ajunan sè bânnya' maksiat ka'dinto, dâri èdinna bân Allah, kaangghuy bisa mèmpè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karratin ba'da karrat, marratin ba'da marrat. Bân malar moghâ sabellunna matè ghi' èyadinna kaangghuy bisa acabis dâ' ka Rasulullah è Madinah Al-Munawwarah bân bisa alaksana'aghi ibadah hajji bân umrah. Bisirri asraril Fatihah. Panjhennengngan mènabi hadir ka asta-asta orèng wali, èngghi nga' nèka, mon. Nèka nyamana tabarruk. Tabarruk. Beliau sè adu'aaghi, Pak. Ah, coba nèka. Atas usulan proposal sè ghi' bhuru, pas èdu'aaghin ka Allah. Mandhet talèbun. Lah, sanèka para rabu. Ayo, orèng Banyuwangi Tèmor, pasegghut. Jhâ' malolo ngantos holan. Rèng Ceddhi pasegghut, jhâ' malolo ngantos holan. Insyaallah barokah, insyaallah barokah. Èngghi, bâdâ jeddhing apa nèka? Alhamdulillah, alhamdulillah. Biasana asta ka'dinto sè ghâbhuto partama tempat solat bân jeddhing. Ka'dinto sè parlo. Ka'dinto dhâggi' tako' mè' bâdâ peziarah ka ka'dinto sè asolata bân èn-laènna. Nèka fasilitassa. Sè adukung ka'dinto insyaallah sajân barokah. Sajân barokah. Panjhennengngan ghân hadir ka'dinto insyaallah sajân barokah. Ka'dinto parlo para rabu, karna ka'dinto èpapeddhâng sadhâjâ. Iyâ pola mè' noro' rombonganna ghu-lagghu. Noro' rombonganna, malar moghâ saka'dinto. Saka'dinto pamator, malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokana. Sampèyan jhâ' ghi' mènta du'a polè, ghi' bhuru roh apa? Èkarèkana nyanyi apa kok? Ampon, cokop, ampon. Saka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.